Mr. Malawi, within hours, anarusa kale statement. Kuti aruankadi atuweneko atani yenana menjwa, they were caught in crossfire. Kunzuzu Turangano MPC was beaten. They never said anything. Hypocrisy. So such hypocrisy ni menebanga kuti violence ziko muno isate. And if we are not careful, to chaziko lino because of kula na midima kana violence. To chaziko lino ifona kuti ADBB to governor zibena kuti ADBB aro iksamkwanza luza. ADBB candidate. There's no where is Peter Mtarika? Where is Peter Mtarika? Anabira kuchibarara, anabisa, anabirako, tinamwana rose, kuti is very frail. Panopa is not seen. Or no word of mouth, no press conference. Agana kauti Peter Mtarika alipinobwino, agana assure you, he could have been all over the place saying but because they don't have a candidate, they know what is now, I'm of Flora Sonese. Mathematics taika. In any man challenge, mathematics is going to damage their chances of performing well by Kisango. What's the court budget? Why can't they go to court and file a case and say fail to another ruling Kisango because of this machine? They can't. But because you all am a berege Sango and Tawizose. DBB imabereki sangu ntawizose. Ka 2014 arabe kisamu. 2019 ne ujaira. Ufika bo jaira kuli basi. Ababa jaira, we think we own this country because of kuba kisamu. People say wait a minute, awawa jaira. Let's go to court and the court to prove kuli kisamu kinabe. Today because Sangabe they don't know this system. Sangabe, that's why they are saying tibange manyo. So ngantoti agabe against my vote zaboza zabira Mtarika mkhona kuti bantu wankulu sanga bangechi chose chadziko lino. So because of that they are frustrated. West still they were busy telling you kuti msakalembesa mavote. They were busy. I remember Anamalomba. I was saying what is wrong with Anamalomba? How did yena no mizimu mulembe mavote tukuziwani tukutamangitsani threatening and hopanga register for mavote. Today they think they can win an election. They were threatening people who are registered. What they are doing, in fact, giving all these demonstrations that they are talking about, is further discouraging people from voting. They are only supporters, if at all. They are discouraging them. Yet they are saying Peter Mtarika as a winner. Peter Mtarika would you aminanga win. There is no Peter Mtarika. So what good. If you are Malawi before books, I wouldn't go for I'm going to he's frail, I need energy, can't go, can't do anything. But if you Tim voted, why would we do that? Why here too much? Could he be the president himself? Is up and running, he's everywhere, traveling. Nigeria, or drama could it be about support? I would but what? So you who Sabina women done for Abaralika DPP. Malize George, sana peleke kwa mvula, kabina mpega samba. Amalawi, tisapuse, nizibina banga DPP. I'm happy with my demo last week. Kulana hochepa kunzuzu angana hochepa ifema debodi maziku atrabezi ndanda ntambo angabanga matemo nziko muno timaika choose the front page unobudi command hatuluka saruka because they know this is nonsensical. Ndiwabe pa Malawi, let's not play into the arms of DBB. Kuti zibene plan script menane by DBB, you take it sabange sibenzo. They want to make this country and govern almost nothing already. Chisango, Sajan Kujira Gome. Nangadi the one so on again, Bagaba Chisango. Tisavomere Svendes. Adibia Panga Zambili, Kuseli. Africa Poma so is a sugar, Mskomo. Amandozo in August of Umranjo Ulimbuli. Uriban, Inumazana Zan Boma. Moaoze would no sugar, Uruga, Abra Mozambique. Moaoze would not food out Abra Mozambique. Sugar winner and how take it. Good sugar as a sour. Mungu gula utegera basi uroga ada usunga gulu sogolo azugera sugar as soa. They are doing a lot of DBB. So Amalawi tisapuse. They are creating force shortages with their supporters. They are exporting mafuta agali moto. Akomo rusira kulimbuli. Sugar kumena kwali kwa tegera kulimbuli sugar. Chozo kumena jukari sugar ka mashopu sugar sama onege kera wazugera ntendo. Zibene za Malawi tisapuse nazo. Ifeyo
tisavomere. Let's not attend their demos. Amafuna zimene zikuti wina akakwiya akapange protect zinthu zake akamenye mawofu akakhape kana kwazili boma liloipa pamene sibonga lapanga zimene. Is somebody protecting their own things? Cholinga choti all the things that they are happening usanga kudo madiplomats alemba izi Mr. Malawi alemba izi, they are very happy with it. Kuti today pakana lero a whole week tikarakambaza mademo, they are very happy because it's playing right into their hands. Tisavomera Malawi. If they call for more demos, I was listening to a grippy my ndani kwa kumangochi. Akuti fema demos tisia. Ndikuti yowa anapita kwa mademo. Yowa kulonona mademo sasia auza tu mangochi. Anapita kwa mademo. Angapita kwa mademo yo. Afuna anaanzao. Ndi azika tidwa tie gasi iwo ausangala umwati ku nyumba ulia sausage. Basi tipitizabe mademo. Tipitizabe mademo. Nkana kanga ndine mbale wa anamiwa olo akazi awo olo anawo awauze kuti inu zimene mupangasi sizikuthandizani chilichonse izingokopesa ndi mavuto mupanga zinthu Peter Mutharika anake ali ku America ndizizuka zili ku America sapita nawo pa street. All these big people sapita nawo pa street. Munaona kwa nsaka musimunaona. They can't go there themselves. They know it's not right. But they are sending people also to do the dead work on their behalf. Those are Tanzania Malawi. Mwina nsire bomba. Tabwino. Amvula ayamba kalenkani mademo kulilongwe. Yeah, ndi pitirize kulongoti akasakola alankhula zambiri. So siti kuzoti yambire pa. Kwa mwina ningoyamba kunena kuti mademo ngati mademo ndufulu umene constitution yathu inapereka. Oh yes. Kwa aliyese kuti apange koma zisatira ndondomeko yake peaceful demos, peaceful. Koma mwina chimene tinganene pano Mungu ati tinangoyamba nkhani ichi kwa tsiku lakero kunali mademo. Amayambira ubene sitinaziwe kuti uzakhala zochitika zimene zinachitika. Koma mwina tinganene kuti kwasala pafupi 70 days. Kwa 70 days kupita pansewu upanga mademo mwina ndikutaya nthawi. Achoti mademo achitika mbuyo mwa ambiri petition alembedwa ambiri koma mwina pa petition osewo palibe chimene kinali chogwirika choti tikapange kuti ichi tapanga demo chi petition iyi tikufuna chakuti chichitike. So awa mademo akhala akupanga mwina opitira 10 akulimbana ndi zinthu ziwiri mathematics komanso kuchosedwa kuyimisidwa ntchito kwa chairperson ndi ya CEO. Zimene akulimbana nazo izi ziwiri. Koma nkhani yakhala ikufotokozeredwa kuyambira 2020 kuti chisankho chinabedwa chisinthidwe zomangopanga zimene matipex wa iyayi tisapangeso kukhale reforms aja adayamba ponena kuti amene anaendesa chisankho gulu lawo la Dr. Chifundo Kachare, Justice Chifundo Kachare, anasankhidwa ndi DPP ndi makomishona ena. Anthu anaendesa chisankho anapitiriza kupanga reforms ena. So reform ina inali kuti ndondomeko yoendesa yopangira registration ndiyoendesa chisankho transmission pakhale ndondomeko ina imene inabwera sopano gulu la mathematics ALMD anabweramo. Zinthu izi zinavomerezedwa ndi zipani zonse ndi ma stakeholders wonse. Anthu amene anavomera zimene zizi so analiso ma commission imene anayisankha Peter Mutharika nthawi yawo imene anasankha commission imene inapanga chisankho ndi pamene amabwera mayi Mtalimanja anangopitilizatu ntchito yangu yambira posa jembe. Pamene amabwera CEO nawo sapangopitiliza ntchito yoti ena anayipaka kale. So sizingasinthetu tikamafuna kuti kusakhale ndondomeko ya mathematics ndiyo tikunena kuti chisankho chisachitika. Chifukwa anthu amene tinalembesa kugwiritsa ntchito njira yomweyo. Kamene tikupanga manomination iwa tikugwiritsa ntchito yake yomweyo. Vene tizipita kukapanga zina ndi zina kupereka nomination njira yake ikhala ili iti yomweyi imene tikupanga. Mwanja ina mathematics inayamba kale.
Yes. Ndesi chikala chisango. Nenga chisango sichikala. Data yosangira ichokera kuti. Lamulo limene lapitiriza chakwera kuti apitirizepo ka president lichokera kuti. Likhala bwanji ndio mfuna onene kuti apitirize chipwirikiti chikhalepo. Ide chakwera kuzopitiriza chikomana mwamanena kuti mpaka tisankhe mpaka wina abwere wina amene angazowe mamalo. Ndipo kamakana mathematics ndondomeko imene yapangazo says mpaka lero ndi kuti mufuna chisankho chitakhala. So zikubwera pamene walankhula George kuti kukonzeka kwavuta, kupeza candidate kwavuta. So because sinapeze candidate tangokhala ndi kantima kuti basi zingoyipa basi. Kantima kaje kama chitika kuti ayi basi what is ababa kusakhale chisankho basi ine bagazo amene ndoyipa kwambiri chikwa ziko lino tilikonde tipange chisankho tisapange zinthu zothandiza zosakhathandiza kazomba ndi mademo amene akulimbana ndi kuchosa ndondomeko ya chisankho. DPP omweyo ndi amene ananena kuti anthu asakavote chikoma nthawi omweyo so amaganizo kuti ngati anthu achasavota ndiye kuti anthu angachoka waso CEO acho ampese achokaso. So anaona kuti zinthu zichazavuta anthu akalembesa komanso iwo anthu olembesa analizochepa kumwera kuno amene amanena kuti musakalembesa. Ndipo pano chikuvuta kuzindikira kuti one anthu kumwera kuno kumene anthu amakonda zandale kwambiri anasanalembesa ambiri kunonso ndi kwawo kwa DPP alembesa ambiri ndi anthu Central Region. Aku Northern Region sanalembesa so ambiri less than 900,000 amene alembesa ndo chepabe. So amene alembesa ambiri za Central Region. So mantha amene akwabwerera kuti tsopano nanga ngakhale tikwekwe sadara siwo amale santo chakuti asakalembesa. So that is a problem. Now demo kupita pansewu kakamtapita every day sikuti mademo ajakavota yayi sikuti ndi mademo mukachusa boma yayi boma timachosa ndi voti. Yes. Timachosa boma ndi voti anthu kupita kukavota ndi kupanga vote out incumbent leader okupaka vote in munthu amene iyo mukumuyimirira mukumpangira mademoyo. So zimenezi anthu a DPP akanaziwa kuti as much as they would go on the street cholinga ndi kupanga kufuna sympathy from the donors zimakhazuta. Madonna savota sotu Madonna ziwo akatalema makarata akuzokonema makarata 1 million amakavota kwawo to kandi American ambassador samavota sangavote kandi ndani amene analemba osaja nalembera makarata amene aja sakavota sakhala povota sapita koso yayi ako at best akuzokhala maobserver kungoona kuti achikuenda bwanji zinthu zake zikuzokhala mwantundumirako. So komanso iwo Madonna asatiyendesere ziko asapangire kuti zinthuzo zikhala ngati asatsekule kukamwa kwambiri inu munabwera tithandizeni mmene mungatithandizire tizuzuleni ngati zinthu sizikuenda bwino koma musakhale ndi kantima kufuna mwina kunena kuti aife tikufuna izi zoyipa. You start condemning musanaziwe. I mean kungochitika zinthu zulo inuyo the following day you're up in arms. Simunakhale ndi research, independent research and say kuti zimene zinachitika bwanji. You start blaming the army, you're not blaming them, you're basically intimidating, blackmailing. You're blackmailing the army and you're blackmailing the police. Kuti inu anthu ajazichita manyazo tati siti kuta chito because siti naombere. What did they expect the army to kill those Malawians? No. I mean, what did they expect? I mean, what did they want? If they wanted kutika army pange, did they want the army to kill the individuals that came up and said, happy bas, bakari mwazi benwas? What are you expecting? What is into the Timaiwara Banji? Timaiwara kwambiri, and the Ife Madonna, Timaiwara. Amalawi tuende anapedwa akumpotoko. Yes. I mean, it is Makubukira, Monkalanga, I mean, Nkuku Zinafa Digital. July 2011. They were Malawians. Sina Nkuku
kuti zinafa ndi chitopa yayi. The Malayans were killed by Mukito's men. That time he was the Inspector General. The reason is they went to kupanga demonstrate anaphedwa. Malawians under DPP. Kunali zinthu za Robert Sesowa anaphedwa, student wako anaphedwa. Anthu ake kuyenda, they are walking free. Nothing has happened. Mukito said the suicide. It's suicide. They found a suicide note. I found a suicide note. Njaunjo anaphedwa. Ngati munthu wa mob justice. This is an officer of SCB. Kumana pedo ngati mwina munthu anampeza kuba nyumba ya munthu. Gemorocha. Kucha tikapotemo. You are not speaking about it. You are not even volunteering. Kuti ai tibwerese Scotland Yard kuno, tibwerese FBI kuno. Izatithandize kupeza. Izi there sakubweresa anthu kutaza wona. But these are Malayans that died. Kuti under Messias but how ya DPP. Ulendo wa ndani anamenyedwa ambiri pa nthawi ya DPP. Ambiri. Also ndo antambo. Ulendo wao jamadibire mayai. Manyumba naochedwa. Yes. Maoffice. Yes. Family ya Tambala. Inapedwa. Ndizi ndozambiri. So we should not be selective. Popanga condemn zinthu kuti poti wapanga izi ndiwakuti ndeti kwere pachulutira nkule and then zinachitika izi we tikwirire. It should not, it's a non-issue. I get worried and I'm troubled by that thinking that the charges uru akarankura zinthu mokwera zako kuiwara. So when it should be, she's all over giving interviews. Condemning this, condemning that, condemning this, condemning that. You are a diplomat. Diplomat behaves. You are a diplomat. You are a diplomat. Kurimai Tembo. Yes. Foreign affairs. Foreign affairs. You have got a president. You can go and register your views. Yeah. And you can do whatever you want and so forth. But a diplomat is not a local. Is not a CSO in Malawi. You can speak and you have a way of speaking. But we've got diplomats in America. Can somebody go and tell Trump, the following day you'll be on the road? He will chuck you out. Trump. He will chuck you out. So our diplomats, we value whatever your countries do, but when it is unfair, kuti mupanga attempt kuti endesera ziko. Micromanaging. Blackmailing, we were going to withdraw aid, we were going to do that's. But the Americans have already withdrawn everything. So now Zina, and I know you have got your own rights as well. Kama mwina mulindi mujizungujaga mati modus operandi mwaenda jondomeko imene masatira kupanga kulemba tima dimashi timakala tatajani timakala hapo toti mupange register protest about things. But the minute you start behaving like CSOs, then there's a problem, a local CSO. But at the same time, a CSO, if a CSO, anybody who wants to play the role of a civil society organization, openly declares good if you have been funded by a political party, then Kanija Sokonakera, because you cannot be a mercenary of a party and in the guise of being a CSO. Never emergency basis Makarabuno Konogani, Mbari Benen, Jusakarabuno. You cannot be a diplomat with a Maganis Odinda Sankaine. I would prefer I win in the George Sakura, Asakare Waputi, because Iwe, you must be a neutral arbiter. Go there, be neutral, and wish everybody good luck, and call the carriers and don't. So, Mina very positive. Zabuino, Zuko Karabuino. If a dear CSO, and Aminga included, please be a CSO. Musakare kutumidwa ndi chipani. Chwa chipani chili ndi ability yopangisa nsonkhano. Kuda kulikwase to articulate zimene akufuna. Akayafuna chapenka mwanzao izo alinazo kupena kuzopanga zimene zozo. Koma zikakhala kuti sobana aja kupeka vindalama and the higher kuti kapagani demonstration this makazo vote. And what is worse now is that agangata kuti inuame inunga munga tipanga mademo bwerani ife tikaona na komeko. That is the Wundu savage.
koma anthu ife tikufuna tikhale running mate tizakhale vice president wa dziko and then you agitating kuti ine ndifuna ndikapange nkhondo pa street and ndikapange sopano nanganzanuwo nawonso atakungana kuti tiye tikapezana komweko ndiye tsopano ndikukhala bloodshed and who's going to be so we must temper our own emotions ndikunena kuti ife asogoleri we are promoting democracy. For me, I'm calling when I Peter, if you really are serious about taking part in an election, come out and provide leadership at this most critical time in life. Ndinkhani yofunikira kuti atuluke kumene aliko kumene kubisa lako kuti atuluke abwere asalankhule or abwere panjama, and then you must be promoting peace. But if you're going to kusogoza agangata achisare there's of that caliber, you are playing a losing game because we want peace. We want and those that you are fronting, there must be a leadership material. It is not just because then leadership. We are not going for a regime change. We are going for a normal election. It will be politics as normal. So, and that is the funikira. If let us have facts. Iwe ufuna upange blame zindu, have facts. Don't just sit down and start name calling. Oya antu anabwera ndi chimwendo, antu anakhala bwanji. These are individuals who are protecting their own property. For example, today you are agitating for demos this week, and I remember my MC, I remember my MC. So, ufuna kuti iwe ukapange pa demo, nthawi imene anawema yeso. You want to disturb ukuremba yeso. And you love this country in earnest, because I mean you cannot have a demo in a week where people are writing mayeso. Mayeso afamfo ndo funika kwambiri mziko muno. Ndo wasifuna kuti andosiri ngakare ndichina chili chonse distracted, anasakakare distracted. Wasiteke mayeso, areperese mayeso. Choncho mwana chimecho si chitu cha si leadership yai. So in a minute niko wapempa nzanga DPP wakuti let us be humane. Tizia ngana anchenje na kuti ukumbuyo mwenda chokera mabwino kusogoloso mabwino. Let us remember where we come from and the kind of damage of course this country. It's a kind of myopic to simply think that chili chose jora kwika ndori chachitika pompa. No, it has got history. We've got people that have been injured, we've got people that have pakarero bombers in kwanise kwali pira kwa bwezera ma compensation now. So I'll stop here first and then let's move forward. Tabwino. Ampega sambo. Lero sindi kudulana. Ndiyambire pa mawu amene amvula anena kuti this country has history. Ndinanenanso tsiku lina kuti if you want to uproot or delete a case of a generation, ngati mukufuna kuthetsa muliri kapena chowawa cha mtundu chimene chakhala chikuzunza mtundu kwa nthawi yayitali, mumayenera kuyamba kuzula mizu osati kungodula chabe ayi. Talking about history, tikakamba zambiri kuti Malawi amvetsetse kuchoka 1994 mpamene dayamba kumva youth brigades maina achinyamata kuma oteteza chipani. Tinayamba kumva Young Democrats. Kenaka tinayamba kumva cadets. Imeneyo ndi mbiri ya kumene tikuchokera. Ndi zimene tikudandaula nazo lerosi. Number 2, tikamakamba nkhani ya ziwawa. Tikamakamba nkhani ya ziwawa nkuti tonsefe tikambe nkhani ya dzikwanje. We are missing the whole point altogether. Ziwawa
zimachitika m'mafomu osiyana-siyana ndipo taona ziwawa zochoka pakamwa pa anthu auje mukaona mudziwapha ndi ziwawa zimene zija pandira ndipo mpaonabo musowa ndanzanga musowa ndi madziwa Okay. adanena kuti mukaona muchitemo muja mmachitira muja zimene zija ndi ziwawa kunsanje wina ananena kuti cholinga chathu tikufuna kuthana ndi achewa achigawo chapakati ndi ziwawa zimene zija okay tinaona kumbowe anthu akumenyedwa okapanganso ma demonstrations zimene zija ndi ziwawa nthawi ya mene chama 2014 Malawi Congress Party ankapanga convention kunakachitika zimene zija ndi ziwawa mukunimvetsetsa anthu a DPP anagenda magalimoto folo anduna zimene zija ndi ziwawa nduna imene yoneneri wa boma lero a Moses Kunkuyu anagendedwa ku Blantyre kundilande zimene zija ndi ziwawa mukunimvetsetsa president wa dziko lino convoy yake inagendedwa zimene zija ndi ziwawa koma pamene pakudzandipatsana mafunso nkuti kodi kaya ndi mabishopu kaya ndi madiplomats kaya ndi inu ma CSO za mabungwe kaya ndi ndani, what is your definition of political violence? Ndipo kodi mukamasankha kuti awa zikachitikira musayankhule, awa zikachitikira mudziyankhula, mukutanthauza chani, mukufuna kuphunzitsa chani mtundu wa dziko linolo? Mukufuna kuliuza dziko lino kuti tanthauzo la violence ndi chani? Mukufuna kunduza kuti mtsogoleri wa dziko convoy yake kagendera si violence? Mukufuna kunduza kuti kundilande munthu wa chinyamata wa Malawi Congress Party akaphedwa si violence? Is that what you want to teach this nation? Ndi zimene mufuna kukamba kuti tikati violence ndipo khapokhapo pamene DPP yakhudzidwa akanena kuti a Congress mukaona mudziwapha, imeneyo si violence. That's not inciting violence. Koma anamiwa akakwapulidwa ndeni violence. I want to define those letters. Those letters ni mawaja yankhulirachi. That's childish. That is childish and very unnecessary. We have lived through this kind of mediocrity for over 24 years. Malawians being lied to. Everybody, man, to school, Malawi mnomo, knows that the only thing that MEC has done is to put a permanent control for everything that has disturbed elections in this country not to happen again. Winariense asabereso chisango. That's the bottom line. Chimo limene lachitidwa Malawi mnomo kuti phokoso loseri liyambike nkuti chisankho chimene chinaberedwa 2014, chisankho chimene kaberedwa ka chisankho kamene kanachitika 2019, dziko lino nkuononga ndalama za nkhaninkhani, kaberedwa ka chisankho kamene kaja kasachitikenso. Ife ngati dziko tisaonongeso ndalama zimene anena a Malawi kudzera ku voti zichitikedi, ndipo zimenezo zimene zitasankhedi mtsogoleri wa dziko. That's the only mistake imene achitika kuti maphokoso onsewa achitike. Chifukwa chilungamo chake ndi chakuti munamva akabambe akunena kuti kuchigawo chakumwera anthu sanalembetse. Sine ndimayankhula pa press conference Dr. Kabambe anakamba nkhani imene. Kuchigawo chakumwera sanalembetse, pano pakati alembetsa ambiri, kumpoto sanalembetse. Koma kuti mudziwe kuti Dr. Kabambe is a crook, is a political fraud. Sana fotokoze kuti ndi chifukwa chani anthu akumwera sanalembetse. Sana fotokoze kuti ndi sanalembetse chifukwa kuti apita munthalika ndanyamata awo amauza anthu kuti musakata
musakalembetse zimene sanafotokoze koma angokamba kuti anthu akumwera sanalembetse. That's being a political fraud. This kind of political injustice has distracted the thinking of Malawians for too long. It's like tukufuna kupita patsogolo, tukufuna dziko lotukuka, tukufuna dziko la magetsi okwanira, tukufuna dziko loti lili ndi forex yochuluka, tukufuna koma njira imene tikugwiritsa ntchito pofuna kufika kumene koko ndiyo lakwika. Nchifukwa ndanena nthawi inake kuti simulakalaka chinthu chabwino nkumagwiritsa ntchito njira yolakwika kuti mukapeza chabwino chija sizimatheka. Number 2, mukadzaona dziko kuti mawu oti activist akutchuka kwambiri kuposa ulimi chimene ndi chinthu chofunika kuti tipeze chakudya, mudzadza kuti something is wrong. Mukadzaona dziko kuti mawu oti demonstrations akutchuka kwambiri kuposa khama la nzika popita kumunda kukalima, popita kuthamanga kupita kuma business, mudzadza kuti something is wrong. Mukadzaona kuti anthu ambiri ayamba kuteteza anthu amene akupanga mchitsanzo nkhani zokhuzana ndi kind violence, kind ma demonstrations, kind machani, kuposa chidwi chimene kapena chisoni chimene amaonetsa anthu amene akulimbika popichita ma business katundu wawo akamaonongeka, dzadziweni kuti something is wrong in that country. And the only way to resolve that thing is through the law. What is the law? The law guided Malawi Congress, Malawi Electoral Commission. Kuti mupeze njira yoti izizi zikumasokoneza zisankhozi zisachitikeso. It was the guidance of the law, isn't it? Through the constitutional judgment, constitutional court judgment. They implemented that, and munthu oyambiri gulu loyambiri alimene amba kupanga implement lamulo limene lija guidance imene lija ku court inali parliament. A parliament anasintha lamulo kuti akamati tikamati majority ndiye kuti ndi 50+1, nkhani manager inachoka constitutional court. Mukunipesesa nkhani yakuti kuyambira lero musakesake njira zamakono zoti titetezere ufulu wa Malawi ovota, nkhani manager inachoka ku constitutional court. So popanga implement chigamulo cha ku court, chimodzi mwa zinthu zimenezo chinali kuti tisake njira imene iteteze vote ya Malawi, kuti matipex aja asachitikeso, kuti zija zomakalumbirisana usiku zija zisachitikeso, kuti munthu aliyense akavota voice yake kudzera ku vote imveke. Mukunipetsa pano? Ndiye lero dziko lonse likufuna kuti tisiye kuteteza vote ya anthu 7.2 million amene anapanga chisankho kuti ine ndikufuna kutenga nawo gawo pokasankha mtsogoleri wa dziko la Malawi, pokasankha phungu wa nyumba ya malamulo wa dera langa, pokasankha kansala wa dera langa, chifukwa chokuti wina wake afuna akapanga ma demonstrations. Ndikufuna muganizira Malawi kuti amvula nina kuti padakali panthu kamba pano anthu ndiye kuti ana amene ndi tsogolo la dziko lino akulemba mayeso awo a form 4. Number 1. Number 2, kwa nthawi yayitali mdziko munomo kuchoka 1964 kufika lero kulilongwe ngati kunali dual carriageway inali kuchokera pa stadium kukafika pa roundabout ya parliament. Unamacho manipesesa ndika highway ka 3 kilometers kochoka pa Lilongwe Hotel kukafika pa Amina House. Lero Lilongwe ese uja wasinthiratu nkhope yalikulu la dziko lino ikutukulidwaso kuli zinthu zapamwamba zimene kuchitika kumeneko. Moti tivomere kuti ana athu amene akulemba mayeso a form 4 asokonezeke chifukwa wina akafuna kupanga ma demonstrations. Sitingadikire masiku 70 kuti zonse tikudandalazo tionedi ngati chinthu icho nchoberera, chifukwa chisankho ndi chinthu chimene chingachitika popanda malamulo. Pamene panopita ku point yanga number 2. Point yanga number 2 ndi yakuti George anakamba nkhani yopita ku court. Mukaonetsetsa mavuto onse akwambira za chisankhowa ngati ma allegations amenewo ndi woonadi,
bungwe lokhalo kapena nthambi yokhayo ya boma imene ingapange resolve mavuto amene akabambe yapita munthalika agangata kaya ndani kaya nda awamenyedwa muranda ndoti ali kwapulidwa anamiwa mavuto amene wawa bungwe lokhalo kapena the only arm of government that can resolve this issue is the court. Mwanimvetsaka? It is the court. Ngati ma allegations anu mukuti electoral management device EMD machine akufuna kubera chisankho ngati muli ndi umbonidi kumene angaweruze khani imene ndi ku court ndipo kumene mungakatenge amene angalamule ameke kuti tsegulani maofesi anu akuti pali umboni oti mwaika zina zake kumeneko anthu aone amene angamvetseredwe ndi a court la dziko lino chimene a DPP safuna kutsatira kumene koko chifukwa chake ndikusema chifukwa chake nchakuti munthu sutukwana munthu amene akukudyetsa pa Chingereza amati you don't feed the hand that feeds you. Simungatukwane khoti nkuyembekeza kuti mupitaso ku khoti kumene kuja nkukapeza chilungamo ndikutanthauza chani mukati muonetsetse toni imene imachoka ku DPP anyamatawo ma mercenaries awo achina namiwa achina kalindo kaya achina ndani mutenge zonse zija timakambazo kuti mudzawo chamenewa akabwera kuno muagende akatere amenewa mpaka na ndinamva ndithu zitangochitika zisankho bambo Boni Kalindo atatulutsa voice note yawo kunyoza nthambi imene dziko lino limadalira pa chitetezo Malawi Defense Force, Malawi Police Service. Ndimafuna ndipemphe kuti kukhala munthu wanzeru nkuzindikira kuti izi sizifunika kuzigunyuza, izi ndikhoza kuyankhulapo, izi ayi. Ndipereke chitsanzo munthu amene adakuberekani pa chikhalidwe yathu simungatukwane. Munthu amene amakutetezani mulonda wanu simungatukwane inu. Chimene chikuchitikachi nchakuti konseko tanyoza konseko tatukwana mupita bwanji kupempha chithandizo vuto likuchoka kwanu komweko. Koma pomalizira ndimafuna nene kuti tanthauzo la zonse akupanga DPPs amalawi mudze kuti DPP are cowards. They can't face the law. They know kuti zimene anyamulazo ndi malonda amphaka. Akufuna kuti patsa ifeyo chidame George wanena kuti kudapita mthalikali kuti they want to give us a dame Malawians. Chidame ndi chijama vekapo zovala mukapita musika kuchiveka chidress nkuchiveka wigi. Akufuna ifeyo tivotere chidame. I'm calling it a dame because we can't see the candidate. Malawi Congress Party tukumaona andani Dr. Chakwera akumatuluka kwa afford tikuwaona ku UTF tikuona andani atupere muluzi UTM tikuwaona akabambe. You understand? PP tikuwaona my Joyce Banda kuyenda kuthamanga. Where is the candidate of the DPP? So tipanga chonchi amalawi tisapusitsidwe. Siri kufuna kulandira kugulitsidwa malonda amphaka. No. All the candidates must come out. They should tell Malawians what to do. Zimene akufunira zapangira dziko lino. Zimene akuona kuti ife tavotere kuti atikope titani. Amene sakutulutsa candidate wake. Zonse zimene akupanga we should be putting it on question mark. My message to those that are responsible amene amakonza nkhani za malamulo zonse zikuchitikazi ndakambapo nthawi naike kuti alipo anthu ena amakondodetsa kudutsa kuseri kwa kufoka kwa lamulo. Mukaonetsetsa muona kuti ena akumatama kwambiri ma demonstrations pamene ena section ina ikudandaula kuti mukutonongera katundu. Ena akutama za ma demonstrations ena akuti yayi panopa ana akulemba mayeso. But zimaoneka ngati ufulu wambiri mphamvu zambiri zimapita kwa anthu amene
akufuna kupanga ma demonstrations regarding mafulu anthu enawa for a long time zimene zakhazi kuti sokonezera mtendere mdziko munomo ndeti mafuna ndipemphe kuti we have lived with this kind of irregularity enough ndimafuna ndipemphe anthu amene amatha kusintha malamulo kapena anthu amene amatha kuyang'ana lamulo let's fix this law that is governing demonstrations versus the right of people doing business and let it be clear kuti kodi izi akapanga izi result yake kakhala iyi mapenalties akakhala mtundu wanji fuka sizoona kuti wina inde ndi ufulu wake ayona kupanga maujeni koma wina ndi ufulu wake sopanga business kodi pamene papa can we bring clarity lamuloli it has to be clear kodi likuteteza anthu angati nanga awakatere awapanga bwanji nanga awakudandaula izi awapanga bwanji that's the whole meaning of the law to regulate and make sure that there is peace in a country pomalizira ndimafuna ndikupempheni chinthu chimodzi kuti mundilole ndiwerenge verse ya m'Baibulo kapena ndingowapempha Malawi kuti awerenge verse la m'Baibulo limene mfumu ina inkafusa nzeru mfumu ina inafusa nzeru pa 1 Kings 3 verse 16 kukafika 28 pamenepa panali nkhani ya azimayi awiri amene ali mchipinda chimodzi azimayiwa ndipo adalandira mphatso ya mwana adabereka ana awiri wina wake winayo atakuona usiku adatsamira mwana uja nkumwalira koma uyu ankayamwitsa mwana uja nkumakula ndi thanzi uyu atanoti mwana wake amwalira adapita kudandaula kwa mfumu kuti ine ndi uyu tinagona tinabereka ana athu tinagona chipinda chimodzi munalibe wina aliyense iye anali ndi wake mwana ine wanga wake koma ine nditagona iyeyo mwana wake wapha nkutenga mwana wanga nkuyika kumimba kwake manimvetsa ndiye ndimafuna kuti mundithandize kuti nditenge mwana wanga mwini wake wa mwana adanena kuti ayi ine mwanayo ndi wanga uyu mwana wake watsamira usiku mfumu idanena kuti ambuye mundipatse nzeru mfumu Solomon inkakonda kumapempha nzeru kwa Mulungu adamfunsa kuti mfuna ndikupatse chani ndadana kuti mundipatse nzeru mfumu inde imene ali yoweruza nthawi imeneyo ndi njira imene adagwiritsa ntchito adanena kuti iwe tandipatse chigwandali ndipatse pwitika chikwanje ndipatse pwitika tidule pakati mwanayu tidule pakati kuti uyu atenge hafu uyu satenge cha hafu uja mwana wake adafa uja adanena kuti zimenezo imene ndi njira yachilungamo koma mwini wake mwana adanena kuti ayi musatero tengani mwanayo wa moyo uyu mumpatse iyeyu koma mumpatse ali ndi moyo phunziro lalikulu pamene paja ndi lakuti uyu adavomera kuti mwana uja adulidwe pakati agawane hafu koma ankavomera chifukwa cha nkhwidzi ndipo chifukwa chake adayiwala kuti akadula pakati mwanayu ndi kuti moyo palibepo mwana kudula pakati ngati nkhuku ndi kuti moyo palibe chifukwa cha nkhuku timadya tikati half chicken timadya yoti yafa uyu mwini mwana adati ayi musaphe mwanayu tengani mwanayu mumpatse nzangayo ndiye ndimafuna ndiapemphe Malawi monga mmene adachitira mfumu Solomon ifeyo tikhale ndi mfumu Solomon mamaliza ayi okay Malawi tikhale mfumu Solomon phokoso likuchitika m'Malawi muno likuchitika chifukwa chakuti wina itakwana nthawi yoti achembeze mimba yake adatuluka nkukamema wanthu kuti pitani mukalembetse pa zifukwa zakuti ndipo timamuona akuyamwitsa mwana wakeyo kuyamwitsa akudya zinthu zonona zabwino za mavitamini kuthamanga kupita kunja kukauza onsapota kuti bwerani tiyeni mupite mukalembetsa katulukeni amakabwera kumene kuja Dr. Chakwera 10 koloko usiku koma 6 koloko 5 koloko mwana wa muna ali pansewu kuthamanga kukauza anthu ake kuti katanini kalembetseni kumeneko ndiye kunali kuchembeza mimba yake kumeneko kunali ngati mzimayi amene amasamalira chimene akuyembekezera kukonzekera kubadwa kwa mwana wa thanzi ndiye tidaonanso wina Malawi nthawi yoti achembeze mimba yake ndikuyisamalira poyembekeza mwana wa thanzi
iye uja amauza anthu kuti musakalembetse. Tipe mwana. Lero ana abadwa akuti uyu achoke, uyu achoke, uyu achoke chifukwa kuti mwana wake adatsamira nthawi imene ija pouza anthu kunena kuti musakalembetse. Kumene kuja kunali kutsamira mwana amene akubereka weka okhala wako. Chifukwa kumene amauza anthu kuti asakalembetse kuja ndi ku stronghold kwawo, kumene kuja ndi kuli ana awo adatsamira ana awo wokha. Amalawi tiyeni tikhaleni ngati mfumu Solomo. Tivomere akuti uyu akuti dulani pakati chotsani mathematic tanini ayi tiyeni tidikire. Ngati uyu akuti tidule pakati ndiye kuti dziko silikhalapo, chisankho sichikhalapo, chifukwa chimene ati tichotsecho nchimene tonsefa 7.2 million tidavotera, tidalembetsera mavoti athu. Dzina la aliyense kuyambira apita Munthalika, apita Mukito, Norman Kisale, apita Dr. Kabambe, Achimwendo, Dr. Chakwera, kandi Catherine Gotani Hara, kanda Mvula, kanda Kasagula, kanda Mpeka Sambo, kandi ndani wina aliyense, kandi Bishop Ntumbuka, ngati adalembetsa ndiye kuti dzala dzangadzi zonsezi zili nkamashini kati kameneko. Ngati akunena kuti tichotse kamene kaja ndiye kuti akutanthauza kuti chisankho chisachitike. Koma chisankho ichi ndiye chofuna kupanga determine tsogolo lathu. Amalawi tisavomere. Chimene tichite tidikire pa 16 September tikapereke mwana kwa mwini mwana. Zikomo. Ndathokoza Mpeka Sambo kuti munabwera ku program ine ya Timvetse. Mvula zikomo kwambiri. Kasagula ndathokozanso kuti imene ngokhala one round kutsogolo kuti peza nthawi tizikambira nabe koma mwina titsirize motere. Zikomo kwambiri. Ndikuthokozeni nonse mumatitsatira pa MPC Television komanso MPC Radio 1. Dzina langa Blessings Chereuka. Mwakoma nonse. Let me take a selfie. Simangono chilike makaezi Topic utaiva ngati feo anthu timauza kuti ndifuna ndipereke ku maganizo anga ineyo Peno driver adimini ine ndikuona ngati ndiyambe kaenzanga kuti maganizo ake ndotani. Nanga inu maganizo anu ngotani? Tengani nawo gawo kutumiza maganizo anu mu program ya Selfie Time yomwe timakupasirani la Sabata lililonse kuyambira pa 1:30 masana. Komanso programu iyi imabwerezedwa lachitatu lililonse nthawi ya 10:30 mmamawa. Zijambuleni video mukunena maganizo anu pamutu omwe waperekedwa Sabata ino ndipo tumizani kudzera pa WhatsApp namba yomwe mukuona pakanemayo. Self time when MPC moto kuti boom. vera di moto kuti ja kuti boom. Self time. Let me take a selfie. Las 111 somos